اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم القيامة. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan, gurée-gurée lôn tuan ban bandum, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah nyang lôn tuan muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, segala puja itu milik bagi Allah. Pada malam yang mulia nyoe, dengan keridhaan Allah, geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di tempat yang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe ibu bapak hana laén, yaitu pertama sekali untuk mencari ridha dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe ceramah agama. Kemudian, selawat dan salam hana tuwoe dan hana bosan-bosan geutanyoe lakée dan memohon kepada Allah agar selawat dan salam geutanyoe selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu geutanyoe bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang muktabar yang mantong na sidroe di ateueh permukaan bumoe Allah. Yang mulia Teungku Imum sebagai pimpinan hukum yang na di gampông geutanyoe nyoe, beserta dengan jajaran hukumnya, Beulakée meu'ah Bapak, hana mungkin lôn sebutkan satu persatu mengingat watée dan ka jula, tapi tanpa mengurangi rasa kemuliaan daripada lôn pun sedikit pun yang sangat lôn muliakan. Imum Meunasah beserta dengan jajarannya yang lôn muliakan, Bapak Keuchik selaku pimpinan adat beserta dengan jajaran adat yang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat lôn hormati. Ketua Pemuda, segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn hormati, kemudian juga kepada Ketua Panitia Pelaksana beserta anggota yang lôn hormati, dan juga kepada Bapak Imam Mukim yang lôn muliakan, kemudian kepada gurée geutanyoe bersama, pemateri majelis taklim yang sangat lôn muliakan, kemudian juga kepada gurée-gurée ulôn tuan nyang ka hadir malam nyoe, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah yang sangat lôn muliakan. Kemudian kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak, abang, para undangan yang ka hadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih lôn tuan kepada teungku-teungku, gurée-gurée MC nyang ka geuhôi ulôn tuan dong dikeue Bapak Ibu hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama. Insya Allah, tiep-tiep akan lôn tuan sampaikan ubena ilmu nyang sah nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, nyoe seperti biasanya, sebelum lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meu'ah. Pat na kesilapan dan kejanggalan dalam penyampaian lôn tuan inoe teuk, kadang silap lidah lôn tuan, out lost control ucapan lôn tuan, gasa kadang haba lôn tuan, jeuet keu sakét até kadang teuk watée bapak ibu deungoe, tupéh peurasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meu'ah. Peu ka ibu bapak geumeu'ah? Alhamdulillah. Kemudian yang kedua, nyoe malam nyoe tanyoe ibu bapak ulang-ulang kaji mantong. Sebab bertatap muka secara langsung lôn ngon ibu bapak inoe di gampông tanyoe nyoe mungkin nyoe kali yang pertama. Boleh jadi kadang nyoe kali nyang terakhir geutanyoe meurumpok, ibu bapak dan bandum. Walau demikian, kadang na sebahagian daripada abang-abang, kakak-kakak lôn tuan bandum. Na kadang meukalon-kalon lôn tuan lewat bak beuranda TikTok awak nyoe. Kadang na lewat bak YouTube awak nyoe. Jadi, aléh teuulang nyang dilée pernah lôn tuan sampaikan, anggap mantonglah nyoe untuk sebagai ulang kaji, terutama bagi pribadi lôn tuan sendiri, yang kedua bagi ibu bapak, abang, kakak nyang ka hadir keunoe. Kemudian nyang keulhée, nyoe malam nyoe tanyoe ibu bapak dakwah bahasa Aceh, Aceh Selatan. Jeuet? Nyan jeuet tawoe. Bahasa Aceh Selatan. Sebab hampir 17 tahun ka ibu bapak lôn berkecimpung di bidang dakwah, nyoe biasa lôn pakai bahasa Barsela, yaitu Barat Selatan. Di bahasa inoe hana gét jeuet lôn. Jadi nyoe makai malam nyoe bahasa Aceh, Aceh Selatan. Jadi, apabila enteuk na istilah nyang lôn sampaikan nyang kadang ibu bapak kurang mengerti, kadang ibu bapak kureueng muphom. Meunyoe na hal nyang lagée nyoe di ibu bapak nyang lôn sampaikan, paksa-paksa ju beumuphom. Hai tem muphom Teungku, paksa beumuphom. Ka lheueh kamoe paksa hai tem muphom kiban Teungku, jak woe ju teuk. Nah, bagah awak nyoe woe, bagah lôn woe lôn. Nah, ya. Nyoe ka nyoe ibu bapak. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi pada suatu ketika, untuk insya Allah tapeugah masalah lahé Nabi hana treb meusiat, nyoe mupanyang tanyoe sebab nyoe pih hana treb tanyoe malam nyoe. Pada suatu ketika Rasulullah itu kedatangan empat tamu istimewa. Ya, ya. Bak saboh watée Nabi nyoe trok jamé u rumoh beliau. Tamu ini ialah tamu paling istimewa dan tahu tata cara bertamu. Nah, dan peuet droe jamé nyoe ibu bapak tidak pernah sampai kepada orang lain sebelum Nabi. Nyang meusigoe ju trok hantom. Cuman bak Nabi nyoe keuh nyang sampai, yaitu empat orang tamu istimewa nyoe. Meusigoe trok dan membawa kabar gembira keempat-empatnya. Yang pertama, nyang trok bak Nabi tanyoe watée nyan ibu bapak, malaikat Jibril, Mikail, Israfil, dan malaikat Izrail. Empat orang tamu istimewa. Jibril ketika itu tampil ke depan, memberi salam kepada Rasulullah. "Salamu alaika ya Rasulullah." Nyoe bihôi lé ibu bapak. Itanyoe meunyoe tajak meujamé u rumoh gob, itu ada adabnya, ada etikanya. Kon iji tajak meujamé nyoe pajan mantong jeuet. Hanjeuet tanyoe tajak meujamé nyoe kurang baik kita bertamu itu ibu bapak, kon yang pertama watée pajoh bu. Cot uroe ka trok tanyoe keunan. Ya kan? Tu kurang baik, pakon kureueng gét. Apabila rumoh ureueng nyang tajak meujamé nyoe ureueng na, hana masalah. Teukeudi ureueng hana, pat dimita raseuki, pat dimita bu, pat dimita kueh untuk jamé nyang trok. Nah, meunan. Jadi meunyoe gob teungoh pajoh bu, preh ilée lheueh gob pajoh bu. Bék tarudok ju tanyoe keunan. Jadi hana indah, kurang baik, kurang cocok rasanya. Kemudian hanjeuet tameujamé teungoh malam. Bak geuh nyoe kan, padit ramé kadang-kadang sidroe lakoe mupake ngon inong bak peutimang jamé. Kon tanyoe inong han tatem peutimang jamé lakoe, tapi trok kon bak teumpat ih. Biasa lagée nyan kan? Na apa hana? Ha, oh na kan? Maka ipeugah bak jamé tanyoe, poh nyoe bék kajak, inong lôn teungoh ilap. Ya, ya, ya. Poh nyoe bék kajak. Ah, poh lhée jeuet kajak hana inong lôn rumoh. Lagée nyan jih. Sabab ramé tanyoe kadang-kadang tu kan, untuk bot ie, untuk mita nyoe, untuk mita jéh, kadang-kadang inong tanyoe kon han item. Kon han item inong tanyoe, hana kadang-kadang. Itu dia. Nyan jeuet keu efek enteuk. Maka bék gara-gara tanyoe jak meujamé, jeuet keu pake gob. Kemudian yang kedua, hanjeuet tajak meujamé teungoh malam. Teungoh malam. Meunan. Kemudian seterusnya ibu bapak, itanyoe nyang jeuet keu jamé bi saleuem minimal lhée goe. Meunyoe hana ibuka pintoe, engkau ronda jak woe. Bék mupayek-payek cit inan mantong. "Assalamualaikum." Ana. Assalamualaikum. Hana. Assalamualaikum. Hana. Start Honda beurangkat ju untuk balek lom. Na ureueng di rumoh Teungku, han tateupeue peue teungoh jipeubuet dalam. Kadang jih teungoh jipeuéh aneuk. Kadang jih teungoh cit mupake ngon inong. Beutateupeue nyan. Jadi bèk tapaksa, hék rot keue rot likot. Ai kon na jamé nyang model lagèe nyan. Model geutok pintoe rot keue u likot, u likot u keue, u keue u likot. Nyang pokok beutapeuhah. Assalamualaikum. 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 Model-model lagèe nyan. Han tabuka hana mangat, tabuka rugoe. Jadi kan haji. Jadi jak meujamé nyoe beusesuai. Walaupun tanyoe nyoe ibu bapak geuyue peumulia jamé. Tanyoe nyang trok jamé geuyue peumulia jamé, jamé beuna akai. Ya, ini beuna perasaan. Ijak meujamé. Nah, ya, cuba sama tu. Sampai di dalam bab, di dalam kitab Irsyadul Ibad nyoe bab tentang ziyafah, leubeh tanyoe peumulia jamé nyoe ibu bapak luar biasa. Inan neukheun meunoe. Nyoe tu tanyoe teurimong jamé lé, supaya tateupeue fadilah tanyoe tateurimong jamé nyan. Apabila tamu itu sampai ke rumah seseorang, meunyoe sidroe jamé trok u rumoh, u rumoh tanyoe, kemudian tanyoe tapeuduek kupi dikeue jamé, baik kupi nyang tapeugöt di rumoh atau kupi tajak bloe bak keudè, kemudian taboh lam glah tapeuduek dikeue jamé. Lagèe nyan tapeuduek dikeue jamé glah kupi, malaikat yang ada di langit pertama senantiasa beristighfar, memohon ampun kepada Allah untuk ureueng po jamé nyan. Nyoe leubeh jamé. Dhaifah itu lebih, tamu itu lebih. Ah, kan jadi, abang tajok, ah, tapeuduek, pap tapeuduek. Nyan malaikat langit pun senantiasa lakèe ampun. Ya Allah, ya Tuhanku, peuampôn desya ureueng po rumoh nyan, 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 lagèe nyan. Ampôn desya ureueng po rumoh nyan. Sampai pajan Teungku, sampai glah kupi nyoe tapinah. Maka jih, seumaken treb jamé dikeue di rumoh tanyoe, seumaken treb malaikat lakèe ampôn. Meunan. Nyoe fadilah tanyoe teurimong jamé. Seumaken treb jamé nyan di rumoh tanyoe, glah kupi mantong dikeue jamé, walau ka jeuet keu asbak jamé mantong inan, malaikat tak pernah berhenti memohon ampun untuk ureueng po rumoh. Ha, maka jih keu nyan ibu bapak ya. Itanyoe kadang-kadang meunyoe meukarat, oh, rasa-rasa beutayue teubiet ju bagah jamé. Nyan lagèe nyan jih. Sabab keu nyoe jih. Untuk tapeugah kakak teurimong jamé nyoe lôn ék pajan mantong jeuet, ijih na watèe. Na watèe-watèe, na masa-masa tanyoe nyoe dak jeuet bèk trok jamé. Adak trok jamé, ie kupi bèk iteumeu jeuet beukai woe. Na masa-masa tanyoe lagèe nyan. Jadi apabila bak masa lagèe nyoe ék tapeuteun, jamé duek di rumoh, kemudian kupi tajok, abéh kupi lakèe tamah lom, tatamah. Maka nyoe malaikat nyang na di langit pertama ibu bapak lama memohon ampun kepada kita. Ah, meunan. Jadi, seumaken treb jamé, seumaken treb malaikat lakèe ampun bak untuk ureueng po rumoh bak Allah Subhanahu wa Taala. Itu. Yang kedua, fadilah tanyoe meukanuri, fadilah tanyoe tateurimong jamé. Apabila tamu nyoe trok u rumoh tanyoe, kemudian tanyoe menyediakan makanan, makanan tasediakan, kita berikan makan, baik nyang tasi enteuk manok, nyang tasi iték, atau nyang na nyang daging leumo, tapeugöt keutumon bu, geupajoh lé jamé, maka ibu bapak peue nyang tasi watèe nyan, nanti di akhirat akan menjadi fidaan, fidyatan, tebusan bagi kita ketika sampai dalam neraka Allah Subhanahu wa Taala. Jangan. Enteuk bèk teubayang tanyoe ban tasi manok saboh ka rugoe tanyoe. Manok nyoe nyang jeuet singoh di akhirat nyang tuboh tanyoe. Fidyatan, sebagai fidyah, sebagai fidaan, penebus bagi tanyoe ketika sampai di neraka Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe umpama, umpama, umpama. Umpama tanyoe singoh di akhirat tamong nuraka, talakèe bèk. Meunyoe 'oh inan ho tajak. Cit ka jatah tanyoe inan. Umpama tanyoe di akhirat singoh tamong lam nuraka. Nah, itanyoe watèe di gampông pernah watèe trok jamé tasi manok atau tasi iték. Nyoe ingat boh, binatang nyang meunyawöng. Barang siapa yang menyembelih binatang yang bernyawa, yang halal dagingnya dimakan sebab disembelih, kemudian disediakan makanan daging itu untuk yang dimasak itu untuk para tamu di rumahnya, maka bak watée nyan ibu, peue nyang tasie nyoe akan jeuet keu fidyatan nanti ketika sampai kita di akhirat. Ngat, manok, iték, kaméng, keubeue, lumo, nyang mana-mana jeuet tasie lé. Hana sie eungkot. Eungkot hana roh. Pakon eungkot hana roh, Teungku? Karena eungkot hana wajéb sie. Pakon eungkot hana wajéb sie, Teungku? Logika mantong. Eungkot hana wajéb tasie karena eungkot hana takue. Na takue eungkot? Nah, nyang tasie takue kon iku. Awak nyoe meunyoe ipuwoe eungkot muloh atau eungkot surée, surée-surée. Puwoe eungkot surée di lakoe tanyoe meutakue lagée takue iték tadi jeuet bacut. Ha kan? Jadi logika mantong eungkot nyoe hana wajéb sie, pakon? Karena hana takue. Nyang keudua, pakon eungkot hana wajéb sie, Teungku? Bina li takhfif, untuk keringanan hukum. Kalaulah seandai syariat geutanyoe geupeuwajéb sie eungkot, sigohlom maté eungkot wajéb tasie, meunyoe ka maté gohlom tasie nyang kira bangké, sungguh meukarat ureuëng di laôt. Meunyoe roh lam pukat lam nyaré nyan eungkot tuna bebe tanyoe jeuet lah. Aneuëk bot pawang tak jeuet sigoe sapo bapak meurumpok pokok sie. Tapi meunyoe roh meuneng mandum, atau eungkot ciri mandum, tahu ciri? Eungkot ciri mandum, bebe nyoe. Soe keu meusie? Mumang pawang, pungo aneuëk bot. Ya kan? Jadi bina li takhfif. Maka jih eungkot nyoe, meunyoe maté gohlom tasie jeuet tapajoh, hana dikira bangké. Untuk meringankan hukum. Ya kan? Itanyoe kon tajak u blang. Deuh takalon bak binéh lueng. Inoe lueng na nih. Binéh lueng na eungkot saboh anyot. Ka maté, ka mubalek. Cok ju. Cok ilée. Meunyoe ka bée bangké, itu bangkai. Meunyoe bée hanyi, Teungku, nyan cit bée jih. Ada udeb pih lagée nyan. Meunyoe mantong bée hanyi, puwoe ju. Tapi keubiasaan jih, kakak ibu, tanyoe nyoe meunyoe teukeudi eungkot tateumé dalam paya, tateumé lam lueng meunyoe ka maté, luwat tapajoh, ya kan? Luwat tanyoe. Pakon luwat? Pre, hana payah bloe, luwat. Nyang lam raga tabloe, udeb. Maté cit, pakon ék, payah bloe. Itanyoe nyang keu nyoe seubeutôi ak tanyoe. Nyang pre luwat, nyang bloe ék. Kan? Nah, ya. Jadi, nyan tamu. Na tasie manok potong meusaboh atau manok ras meusaboh, tasie. Nyoe singoh akan menjadi fidaan tebusan ketika sampai kita ke neraka Allah Subhanahu wa Taala. Nah, meunan. Jadi, makanya ibu-ibu dan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, meunyoe trok jamé u rumoh, peutimang bibi mampu tanyoe. Oh, mampu jok kupi, i kupi. Mampu jok bu, tajok bu. Oh ya tadi. Makasih deh, Bang. Bak bi badan lôn jih. Dah ya? Kena. Dan tanyoe jamé inoe keu mesti sinkron ngon seubeutôi jih. Tanyoe jamé takalon cit. Kalau memang trok tanyoe poh 11 uroe gob gohlom jimagun, bék preh. Ingat kan? Bék duek keumpet sangak-sangak, sangak-sangak, payek-payek, na ikupi ka habéh sadeue lé droe nan. Igob hana ijok bu, keu tanyoe hana mangat, watée ijok hana. Itanyoe beuna peurasaan. Jadi kiban cit Teungku, itanyoe sipeureulée tapajoh bu inan Teungku, teubiet. Mita bu pat laén. Eunteuk lheueh bu balek lom keunan. Sabab ureuëng Aceh nyoe hana kriet. Rata-rata tanyoe ureuëng Aceh hana kriet. Cuman kalau hana, peue tajok? Nyoe masalah jinoe. Kalau hana, boh manok cit lhée boh lam rumoh. Cit lhée boh lé tabloe. Minyeuk biôh, aneuëk peuet. Ayah ina cit inan. Ngon nyan tong kasem tu keuluwarga awak nyan. Tanyoe beda tamah lé. Ya. Nyoe kai jak meujamé nyoe, kalau nyang lagak jak meujamé nyoe, bék sabe-sabe. Cok uroe ka trok tanyoe. Singoh beungoh cok uroe ka na teuhadé tanyoe inan lom. Nyoe hana indah keu nyan. Ulôn Teungku kon tiep uroe trok jamé u rumoh ngon lakoe lôn Teungku jak jieb kupi Teungku. Nyang kiban Teungku meunyoe lôn jok kupi sabe-sabe nyang tiep uroe lôn boh kupi. Tiep uroe lôn jok kupi. Tiep uroe lôn jok kupi. Na meuteumeung pahala nyang bunoe Teungku? Na. Teutap meuteumeung. Ha, teuma ka sabe-sabe ya, bu, oh, cit tanyoe. Nah, ya. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ya, itu dah, itu dah itu. Tawa persoalan dasar tanyoe bunoe. Jadi, tak lama kemudian sampai malaikat Jibril, Mikail, Israfil, dan malaikat Izrail ke rumah Rasulullah. "Assalamualaika ya Rasulullah," kheun malaikat Jibril. "Alaikassalam. Alaikumussalam, Jibril. Meunoe Muhammad. Tolong sampaikan kepada umatmu, Muhammad, kedatangan kami pada hari ini ke tempatmu." Peue nyang lôn peutrok Jibril? Peugah bak awaknyan siat Muhammad, barang siapa mereka yang mau bersalawat kepadamu 10 goe siuroe simalam, soe mantong nyang tem seulaweuet keu gata Muhammad dari umat gata 10 goe siuroe simalam, maka Muhammad, selawat itu dia dawamkan selama akai jih mantong sehat, ingatan mantong teuga, selama jih teuingat tiep uroe dibaca 10 goe seulaweuet keu gata Muhammad. Makna jih lheueh seumayang dua goe. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Lheueh seumayang dua goe, limong goe seumayang 10 goe. Item peubuet nyan Muhammad, saya yang akan membantunya nanti ketika sampai di siratal mustaqim. Watée trok di siratal mustaqim singoh Muhammad, titian pemisah antara surga dan neraka, saya yang akan memegang tangannya Muhammad untuk membantunya melewati siratal mustaqim. Nyoe ibu bapak tuan ban bandum. Bandum tanyoe singoh lewat siratal mustaqim. Mau atau tidak, rela atau terpaksa, tanyoe akan melintasi di sana. Cuman keadaan gob jak ateueh siratal mustaqim itu beda-beda. Na nyang jak ngon tapak, na nyang meulet, na nyang langsam, na nyang jak ngon dada, na nyang meuseuk-meuseuk ngon boh punggong. Beda-beda keadaan watée nyan. Nyoe ibu bapak tuan ban bandum. Saboh riwayat geupeugah, jembatan Siratal Mustaqim itu panjangnya membutuhkan waktu 3000 tahun kita untuk melintasinya. Na riwayat laén peugah, untuk panjang jembatan Siratal Mustaqim nyoe membutuhkan waktu 1500 tahun kita untuk melewatinya. Ji jembatan Siratal Mustaqim nyan kon lagée jembatan tanyoe, Bang. Mana lagée nyoe jembatan Siratal Mustaqim nyan? Singoh kita kalon sama-sama. Ék, datar, turun. Ék, datar, turun. Ék membutuhkan waktu 1000 tahun. Mendatar 1000 tahun, menurun 1000 tahun. Maknanya, 3000 tahun kita butuh waktu untuk melintasi Siratal Mustaqim. Dan besar jembatannya itu gambarannya beuôk teuplah tujoh. Beuôk teuplah tujoh. Tajamnya lebih tajam daripada mata pedang. Meunyoe bak adat, ha, leupah tanyoe. Meunyoe bak akai, ha, itu mikir leupah. Meunyoe lhée ribée thon, Bang. Beuan beuôk teuplah tujoh, beu jalan Medan Banda Aceh, beu jalan Medan Banda Aceh, 3.000 thon, ék trok nyoe. Baliang tawoe. Mupuseng gaki keu 3000 tahun. Apatah lagi nanti kecilnya sebesar rambut terbelah tujuh. Maka inyoe malam nyoe kakak ibu abang lôn tuan ban bandum. Lôn nasi malam nyoe, lôn nasi. Sama tanyoe. Apabila singoh trok bak binéh jumatan nyan, hana deuh takalon jumatan, han bék lé geugeueng gaki, grôp ju. Grôp ju. Cit ka jatah eumpeuen nuraka tanyoe. Tatanyong bak ngon tanyoe, "Bang, na deuh jumatan, Bang?" "Hana, Dek." "Ah, Bang, seutôt lôn." Grôp ju deh. Keupeue kah mé lôn grôp? Nyoe ka grôp lom. 3.000 thon, Bang. Hana deuh sapeue, leupah, Bang. Bang hana deuh, lôn hana deuh, cit jatah nuraka tanyoe, Bang. Meu'en seulot kan dua-dua tanyoe, kan? Ya. Artinya, ibu bapak tuan bandum, ya, jembatan Siratal Mustaqim. Tapi ada amalan bagi seorang perempuan yang dapat melintasi Siratal Mustaqim nyoe bagaikan kilat menyambar. Ukuran Siratal Mustaqim nyoe paneuk lagée sijeungkai. Sijeungkai. Nyoe untuk ureuëng inong, ureuëng agam hana. Nyoe Fatimah pernah diberikan amalan ini oleh Rasulullah. Fatimah, na lôn ya, na lôn ayah. Peutatem aneuk lôn peugah na padi-padi boh amalan yang mudah engkau lakukan, Aminah, tapi besar manfaatnya untukmu nanti di akhirat. Bila tem tapeubuet nyoe, Aminah, maka di ketika engkau melintasi siratal mustaqim, lagée ureuëng lingkeulung, sebagaimana kilat menyambar, keucupuk habéh, trok. Mau lôn ayah. Tatem peubuet, Fatimah? Insya Allah ayah. Yang pertama, hanya dengar begitu. Amalan pertama, amalan pertama untuk supaya titi nuraka tanyoe paneuk, Ibu. Yang pertama, Fatimah, mau kau membuat atau meminyaki rambut suamimu? Boh miôk lakoe. Cuma miôk sagai. Cok minyeuk boh bak u. Minyeuk. Minyeuk peue taboh, Teungku? Peue-peue nyang na. Minyeuk u, hana masalah. Oh, na tanco, boh tanco. Na bris, boh bris. Na kamelia, boh kamelia. Boh ju. Lakoe lôn hana meu-ôk, Teungku. Botak kiban, Teungku. Boh minyeuk bodot. Turi awak nyan minyeuk bodot. Minyeuk cong-cong nani peue nani? Nyang leupi bak ulée aneuk miet na boh ha. Ah, boh minyeuk nyan. Ah, leupi ulée lakoe nyan. Ah, nyambung nyan. Malée lôn, Teungku, kuboh minyeuk ôk lakoe sabab lôn hantom, Teungku. Malée lôn kiban, Teungku. Sabab lôn hantom lôn peubuet lagée nyan, lôn aneuk ka limong, Teungku, meunyoe keuneuk lôn peubuet nyan malée lôn, Teungku, dari muda kon hantom lôn boh minyeuk ôk lakoe. Meunyoe lakoe lôn peureulée minyeuk ôk jih boh, lôn peureulée lôn boh. Nyang kiban, Teungku, malée lôn, teukalon-kalon bak lôn. Meunyoe malée watée ikalon bak tanyoe, tapreh jih teungeut. Lam teungeut an lipo ju. Ui, weh nya. Lam teungeut. Dan bapak-bapak lagée nyan cit. Nyoe kadang dipraktek lé inong banyak singoh beungoh, beri kesempatan mereka untuk beramal. Nyoe bèk tamuayang teungoh beungoh. Nyoe biasa tanyoe lakoe tamuayang, ka item inong tanyoe muayang. Ah, tabeukamoe, tabeukamoe. Nyan meunyoe lagée nyoe cara tamuayang, maté mak nyang item lé. Jadi jangan kayak gitu, teun dong. Sama lagée kadang na sidroe ureuëng inong ikut majlis taklim, ikut lé pemateri majlis taklim meunoe. Ibu-ibu, ureuëng nyang paleng le desya tanyoe, nyang paleng le desya ngon ureuëng nyang paleng toe ngon tanyoe. Bila tanyoe sidroe aneuk, maka nyang paleng le desya tanyoe ngon ureuëng chik tanyoe. Bila kita seorang istri, nyang paleng le desya tanyoe ngon lakoe tanyoe. Maka ibu-ibu, nyoe saya ibu-ibu ya, bukan majlis taklim. Maka ji ibu-ibu, jangan biarkan suami kalian itu, atau jangan biarkan kalian meusangkot ngon lakoe awak nyoe. Cara jih kiban, setidaknya kalian minta maaf kepada mereka dak hana siuroe sigoe, sigoe Jumaat sigoe. Hareuem bagi sidroe ureuëng inong nyang meuninggai donya tamong dalam syeuruga apabila mantong na silap dan salah meusangkot ngon lakoe. Inong nyoe sadar watée nyang kadang, "Ya Allah, ya Tuhanku, beutôi lagée peugah lé teungku nyoe, geupeugah lé teungku. Ilôn lakoe lôn barosa baleue kuteunak ai sigoe. Nyoe reuncana teuk malam sigoe teuk. Nyoe payah kulakée amphon nyoe hana oh, hana oh, nyoe oh le that desya lôn ngon lakoe lôn, nyoe payah kulakée amphon bak lakoe lôn. Nyoe siuroe sigoe kulakée amphon meunyék-nyék dak lôn rasai. Nyoe sigoe, nyang paih sigoe Jumaat sigoe kulakée amphon. Itu biet lakoe lôn jak Jumaat, woe Jumaat lôn preh ju likot pintoe. Inan lôn lakée amphon bak lakoe lôn." Lagée nyan, kadang geupeuphon Jumaat nyoe singoh. Nah, biasa ya? Biasa meunyoe tawoe tanyoe uroe Jumaat nyan ban tabuka pintoe teugulé keu lagée guni padé keu inan. Teuadé keu inan. Nyoe tawoe Jumaat nyoe singoh ban tabuka pintoe, "Assalamualaikum." Ka na jih likot pintoe, "Salam." Ya. Keumah hai. Nan tabuka pintoe tulak biôk, "Peuamphon desya lôn, bang. Peuamphon desya lôn, ayah hai." Nyoe watée lagée nyoe, bang, bék muayang, cok nyan ilée. Sebab tanyoe lakoe biasa muayang. Eh, meunamon. Kupi keu kaboh. Eunteuk kupi, cok nyan ilée. Bang peuampôn desya lôn, ayah peuampôn desya lôn. Cok ju, kah peuampôn cit desya lôn. Pakon kah? Mak nangka nyoe hantom keu meumati kah? Keu meu'ah desya teuma? Ah, na, ye keu nyan jih. Keu meu'ah desya. Bèk moyang, bèk moyang, cok ju. Inong nyoe diujoe sigoe, meunyoe tapeumalèe, maté han item lé nyan. Cok ju ya, peuampôn ju, enteuk fotokopi kupi. Ilôn Teungku na reuncana lagèe nyan Teungku. Lôn na reuncana lagèe nyan Teungku. Jumaat nyoe singoh lôn reuncana lôn meunyoe iwoe lakoe lôn seumayang bak meuseujid keuneuk lakèe amphon Teungku tiep watèe Jumaat. Tapi lakoe lôn han item jak bak Jumaat, kiban Teungku. Meunyoe ka trok watèe Jumaat ka teugantung, ka iéh. Suet bajèe tinggai siliwu puntông lagèe keubeue agam teuadèe keu teumpat ié Teungku. Nyan meunyoe lagèe nyan paki cara lôn lakèe amphon Teungku. Hana masalah. Cara jih, ka iwoe gob jak Jumaat, peugoe lakoe tanyoe. Bang. Oi. Peuampôn desya lôn. Kon teukeujot lakoe tanyoe. Pakon kah? Hana, peuampôn desya lôn. Pakon? Kon lôn ka kuniet lam até lôn. Ka kuniet lam até lôn, lôn preh tanyoe woe Jumaat, tiep uroe Jumaat lôn lakèe amphon. Bèk lé that desya lôn bak tanyoe. Makanya lôn lakèe amphon. Mat gob ka abéh iwoe Jumaat, bang hana bang jak, gob ka abéh iwoe, makanya kupeugoe bang. Mah laju bang jak. Kadang ngon nyoe sadar lakoe tanyoe item jak bak Jumaat. I kamoe nyoe ramé agam nyang sadar karena inong. Ramé kamoe tem seumayang karena malèe bak inong. Ramé kamoe nyoe ibadah karena ditegur lé inong. Cuman cara tegur kamoe agam beupaih. Bèk meudot-dot. Bèk lakoe jak Jumaat, kai nyoe tasipak teumpat éh. Dah, dah, dah. Ka tuha hana utak, ka putéh, oh. Jak, jak Jumaat, jak Jumaat, jak Jumaat. Jumaat baroesa hana, uroe jih hana, Jumaat likot hana, nyoe hana cit, hana malèe. Meunyoe lagèe nyoe cara awak nyoe yue, ilap kamoe. Oh, itu bi tu, Jumaat mak kah? Peureulèe ka Jumaat ka jak kah? Lagèe nyan, kamoe agam beuselo. Kalau selo kalian, teuadèe kamoe. Nang dong. Oh, cara bak awak nyan mandum. Ya. Nyoe bang, kadang singoh beungoh geupeuphon boh mie ôk dan nyoe teun. Nah, gaya. Dan singoh beungoh geubloe mie ôk. Cobalah kakak, dari perkara yang kecil coba ujoe. Itu yang tapikir nyoe wayang-wayang, tapi manfaatnya besar ketika kalian melintasi siratal mustaqim sebagaimana kilat menyambar nanti. Maka ujoe ju, teungoh beungoh tes ju. Untuk woe inong tu nyan leubeh péng bloe mie ôk saboh. Karena lakoe dia si jameun koh hana pakai mie ôk. Sebab na cit model lakoe beuo pakai mie ôk. Woe nanti bloe ju. Mie ôk nyang murah-murah hana ilèe. Nyang kopek aja. Ngob-ngob, ya hai noleh. Om jak, jak u laôt, boh mie ôk, mie ôk. U laôt ka boh mie ôk jih. Om boh jih leh. Ngak bèk tu uang dak ulèe, boh. Boh. Inong keu tateupeue, ai kala tak putéh hai, ai. Inong keu tateupeue. Tanyoe inong bisa nasihat. Bang, nyoe biasa meunyoe ka putéh lagèe nyoe ka geujok tanda lé malaikat mawöt, bang. Sebab ôk putéh nyoe jeuet keu tanda malaikat mawöt keuneuk jak tueng tanyoe. Nyang saboh tanda. Makai ôk-ôk nyang ka putéh beuingat-ingat. Hana jiôh malaikat mawöt ngon tanyoe. Nyang geujok tanda lé Allah untuk malaikat mawöt nyang ka toe-toe untuk maté, nyan. Ah, kon pernah ya? Nabi Yakub nyan kon pernah geujak saweue lé malaikat Izrail. Nabi Yakub. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." Geukheun lé Nabi Yakub watèe nyan. Nabi Yakub meungon ngon malaikat, malaikat mawöt. Nabi, meunyoe tanyoe na peue tameungon. Tu mantong teusuet nyawöng tanyoe, gohlom cabot. Gohlom geubot nyawöng tanyoe ka teusuet. Ah, geuhnyoe, geuhnyoe tu, Nabi Yakub. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." Ah, tanyong lé Nabi Yakub, "Izrail, nyoe gata trok keunoe bak lôn nyoe jak saweue lôn, peue jak cabot nyawöng lôn?" Susah cit Nabi Yakub. Sebab ngon malaikat mawöt. Mendak ngon dak malaikat mawöt? Saban lagèe tameungon bang ngon pancuri, kok hayeu cit tanyoe. Trok i teungoh malam, kok hana peue ah. Nyoe trok keunoe jak cabot nyawöng lôn, peue jak saweue lôn. Oh, nyoe jak saweue gata, ya Rasulullah. Lôn jak saweue gata, ka trép hana lôn jak bak gata. Oh, alhamdulillah, meunyoe meunan, alhamdulillah. Lagèe nyoe, Izrail jeuet. Peue? Singoh apabila gata trok bak lôn, umpama jih singoh takeuneuk cabot nyawöng lôn, sigohlom trok gata jak cabot nyawöng lôn, gata bi tanda bak lôn, boh. Gata bi tée lé bak lôn bahwa gata trok nyoe keu meujak cabot nyawöng lôn. Keupeue? Supaya lôn siap-siap. Geuh nyan, Tanda-tanda jok. Jeuet lah. Makasih. Sama-sama. Akhé jih, duek-duek, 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 ai malaikat pun ajaib, ih, na piep rukok, hana. Na pajoh pun hana, duek-duek, lakèe nasihat, sementara saudara itu ibu bapak tuan bandum berangkat malaikat Izrail. Sibuleuen dua buleuen tak balik, setahun dua tahun juga tak balik ketika itu. Pas bak saboh uroe balik malaikat Izrail. Assalamualaikum. Ya Rasulullah. Alaikassalam. Nyoe trok keunoe nyoe ya Izrail, jak cabot nyawöng lôn, peue jak kalon lôn. Nabi Yakub yakin jak kalon gobnyan sabab gohlom na tanda. Tapi geutanyong cit. Uroe nyoe ya Rasulullah, lôn trok keunoe jak cok roh gata. Uroe nyoe peurintah Allah, gata geuyue cabot nyawöng lé Allah Taala. Kheun Nabi Yakub, pakon hana peugah-peugah bak lôn awai-awai? Pakon hana jok tanda bak lôn? Janji uroe nyoe kon gata jok tanda keu ulôn. Ih, gata ka meusulet malaikat Izrail. Ho, teuseunyum malaikat Izrail. Ak geuh nyoe, Yakub, ya Rasulullah. Ka awai lôn jok tanda, tapi gata hana muphom. Mampu tanda? Nyan ôk ka abéh putéh nyan tanda lôn trok. Tanda mantong meunyoe ôk ka rak-rak ka le-le nyang putéh, nyan ka toe-toe ngon lôn. Ilôn ka lheueh lôn jok tanda gata ka putéh ôk. Maka nyan tanda nyan sebagai tanda lôn trok bak gata jak cabot nyawöng, kon jak saweue gata. Oh, geuh nyan. Jadi cabot nyawöng. Uroe nyoe ju. Oh, keu Nabi hana takot keu maté. Kon lagèe tanyoe yo. Tanyoe yo keu maté. Lagèe nyan biôk sakét tanyoe imè rumoh sakét itamong keu ruangan ICU ka. Eh, maté peue na, eh, maté peue na, eh, maté peue na, eh, oh, lé desya lôn, ya Allah, maté peue. Padahai peue-peue lé takot keu maté, nyang maté teutap maté. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap yang bernyawa itu pasti mati. Hana peue yo keu maté. Nyang bèk mita maté. Nyan dong. Keu maté bèk yo. Tapi bèk mita maté. Contoh bèk mita maté. Tanyoe kileb lé bui. Bèk dong. Bèk enti hana takot maté, ileb lé bui dong, Allahu Akbar. Hana yo lôn keu maté, ka teupeue ka? Meunyoe teukeudi maté lôn, maka dak kuplueng maté, meunyoe teukeudi kon, maka dak hana maté lôn. Kudong inoe, ka peutoe ju keunoe. Nyan kon hana takot keu maté, mita maté. Ujoe dong, hai meukubang bui teuh tanyoe. Sebab iji hana takot maté ngon mita maté beda tipis. Biôh tak beda. Nyoe adék-adék lôn nyang muda-muda nyang balap-balap Honda bak jalan deh. Nyan kon hana takot maté, mita maté agak. Agama hana geubi mita maté. Nyang geuyue lam agama bèk takot maté. Nyoe kuulang kaji biôh lôn sampaikan ibu bapak. Beberapa bulan telah lewat itu ada berita dari BUMKG, itanyoe nyoe di Aceh Indonesia nyoe akan terjadi gempa ukeue nyoe teungoh 9,2 skala Richter. Watèe tsunami dilèe 7 koma sekian, padit droe ureueng Aceh nyang na tinggai. Nyoe 9,2, 99 persen potensi tsunami. Nyoe pengumuman dari BUMKG. Meunyoe awaknyoe geuboh pengumuman lagèe nyoe pun untuk ipeuyô tanyoe kon. Awaknyan geuboh pengumuman untuk peuingat tanyoe supaya tanyoe hati-hati. Itanyoe bèk tatakot. Hana peue takot, nyang maté teutap maté. Hana peue yo, tapi bèk mita maté. Ma awaknyan teungku bagah ta-ibi tée lagèe nyan teungku susah di tanyoe. Hana peue tapeususah lagi. Singoh watèe gumpa pike. Jinoe bèk pike lé. Awaknyan dipeuingat tanyoe supaya tanyoe siap-siap. Teuhubit bukan na saboh. Teukeudi gumpa tinggai cok nyan puplueng. Rot jak u gunong cah aju. Iji lagèe nyan lagi. Pakat ju keuci. Nyoe teuroyong nyoe ci. Oh, ni gempa 9,2 nyoe tu dah ngulak udah jiang. Jadi, acah jalan biôh jak gunong. Jalan tu kan, selamat je biôh, mulai dah peka bak gampông tu dah bincang, mulai mana bincang, mulai. Di laut tu nak gitu. Ni lampu oh, tantang cik dum-dum dah malaikat. Dia bagi cit. Yo, cah jalan. Jeuet. Cah jalan untuk jak gunong. Peugét. Oh, nyan kon gampông tanyoe Teungku. Mupakat keuchik, ureueng keuchik kon na jih ling i. Tolonglah bagi cik, bikinlah jalan ni kami nanti di Lampu Uek, bagaimanalah keadaan kami kalau enggak ada jalan. Nyan jih, nanti buat jalan. Mudah takalon inong tanyoe agak-agak raya tumbun biôh badan jih, mita ju brek saboh-saboh. Di sini jih persiapan beuna. Singoh meunyoe teukeudi gumpa mangat tatulak nyan, tacok taseumpom nyan tatulak ju. Tatingku, peue tatingku, dua goe badan tanyoe. Itanyoe 40 ék kilo, iji 95. Takeuneuk tingku, teusuet teuôt tanyoe. Jadi kiban cit, bloe ju grek saboh. Grek beugana tanyoe saboh. Merek Arko lagak. Dua pindah-pindah. Singoh beungoh bloe ju grek saboh. Meudeh-deh. Tanyong lé inong tanyong, "Keupeue grek ayah hai?" Kata kah. "Ma keupeue?" Gempa dua boh ting. Jadi, hai kuat tingku nyang bée badan. Lheueh nyan, nyan kutulak ngon nyoe dong kah nyoe. Nyan laén. Ibu-ibu meunyoe na grek i rumoh ibloe lakoe nyan teungoh beungoh, bèk lé na peue tanyong. Seungab dong. Ngiet dong waték nyoe keu nyoe talon kadang hareuga nyan. Nyan tadi, lé peue tanyong. Nah ya, nyan untuk persiapan. Tanyoe bèk yo, tanyoe bèk takot. Han geubi tanyoe takot ma, nyang bèk mita maté. Bèk jinoe pengumuman BMKG ban tabaca bak HP, oh ma, ka susah aju. Hana, peuki-peuki untông, banyak tinggal, teukeudi tsunami habéh. Hana peue susah. Maté teutap maté. Adak ho tageusé, lam peuto beusoe, dalam peti besi kita masuk, ajal akan menjumpai kita. Ha kan? Teutap maté tanyoe. Jadi, baki besi jangan tunggu. Nyang gumpa nyan bèk pike jinoe. Nyang jinoe, jinoe ju. Meunyoe jinoe tapike-pike ju kugumpa, kugumpa, gumpa, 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 tsunami, tsunami, sapeue han tapeubuet? Tapeugèt bot hana jadi. Kita peugèt bot dua kotok gumpa, habéh ngon bot, hana cit ngon tanyoe habéh. Kita peugèt dah sampai hana ju. Hah? Tanyoe kuliah kadang hana mangat até lé. Tanyoe keuneuk meutunangan dek kadang hana tem lé. Peue meutunangan dua kotok ngon meuh, ngon jih habéh, punah sigoe, ngon lôn sigoe. Itu gumpa habéh, hana mutu. Takot lôn singoh maté lôn udép jih mangat dai cok meuh jih. Bèk lagèe nyan. Kiban cit Teungku, nyang peugèt bot peugèt ju. Tunangan, tunangan ju. Kuliah, kuliah ju. Meukawen, meukawen ju. Nyang meuaneuk, meuaneuk ju. Bèk pike-pike. Jadi cara jih kiban, nyang keu lagèe nyan. Mang gumpa pajan cit tapike Teungku, watèe gumpa nyan tapike sigoe. Hana rugoe pikeran tanyoe. Cit lagèe nyan jih. Cuman bèk mita maté teukeudi gumpa singoh di ék tsunami, plueng. Bèk dong. Allahu Akbar. Meu-tsunami awai hana maté lôn. Tsunami nyoe yakin hana maté. Apa na nyoe? Ha, mana tsunami nyoe? Doa tanyoe, peue dari laôt, peue dari gunong itron. Ha, doa tanyoe. Ha, ya kan? Meunyoe lheueh gempa, peue dari laôt, Teungku, peue dari gunong itron. Pada doa tanyoe. Tengok dah kalon. Meunyoe dari gunong, meunyoe dari laôt, berarti awai tanyoe ngon awai gunong. Meunyoe dari gunong itron ie, atapreh dong awak inoe. Nyan dong jih laén peue? Nyang bèk mita maté. Ban lheueh geulumbang, Allahu Akbar, hana bisa bang. Ureueng tuha tanyoe dilèe Teungku meunyoe geukheun Allahu Akbar beucah geulumbang, awak dilèe. Itanyoe kheun Allahu Akbar, ateueh tanyoe beureutôh geulumbang. Kon Allahu Akbarnya yang berbeda, tapi orang yang mengucapkannya itu tak sama. Sama lagèe ureueng tuha tanyoe dilèe meurumpok ngon rimueng. Kalau jak u gunong meurumpok ngon rimueng, sép kheun, "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Teuduek rimueng ilèe keu nyan. Pakon? Gleh até. Itanyoe meurumpok ngon rimueng, la haula. Gohlom habéh la haula, ulèe ka lam babah rimueng. Ya kan? Nyan, nyan. Ureueng tuha tanyoe dilèe watèe tabu bijèh u blang, supaya bèk ipajoh lé ulat, ipakè ayat tabbat yada abi lahabi wa tab. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabi wa tab. Ulat hana putôh. Itanyoe trok mim masat takheun. Goh cit sigohlom tatabu ulat cit ka ipreh lé ho. Cit ka ipreh. Kon tabbat yadanya yang berbeda, tapi orang yang mengucapkannya itu berbeda. Dah, kembali kita ke persoalan dasar. Ha, nyoe ingat, ôk nyang ka putéh bak ulée nyoe sebagai tanda malaikat Izrail akan sampai mencabutnya. Maka jih tanyoe bang, kalau bisa maksiet meunyoe ôk ka putéh peukureueng biôk. Peukureueng biôk. Ya, peukureueng biôk. Nyoe keu nyoe potensi maksiat besar kita. Potensi maksiat tanyoe rot di bidang harta, rot di bidang péng luar biasa besarnya. Nyoe pemilihan dua uroe teuk. Dua uroe teuk pemilihan tanyoe. Nyoe bèk bagi-bagi péng, nyang biasa-biasa bagi péng ka jeuet piôh. Nyang biasa-biasa cok péng ka jeuet piôh. Lagèe nyan, hana peukara, nyoe geu-ujoe tanyoe lé Allah jinoe, bang. Ék tapeuteun péng 200 dalam keadaan tanyoe hana deuk peue han? Meunyoe han ék tapeuteun nyoe, mungkin watèe dajeue trok bak tanyoe singoh han ék tapeuteun cit tipu daya syaitan akan kita tukarkan iman dengan makanan ketika itu. Dup ngon péng, dup hana deuk péng 200 tacok, han tapeuduli haleue hareuem. Tateupeue hareuem, talawan. Geuujoe tanyoe lé Allah, peu ék ipeuteun peu hana. Meunyoe hana ék jih singoh teutap hana ék jih. Makanya tameudoa bak Allah Taala, dak jeuet, dak jeuet, dak jeuet, kalau bisa dak lakèe bak Allah Taala. Itanyoe ibu bapak, bèk sampai meurumpok ngon dajeue singoh. Amin. Meunyoe meurumpok ngon dajeue, yakin lôn, lôn kadang han ék cit lôn peuteun. Kadang teumasuk lôn han ék lôn peuteun. Geuh nyan. Ma meunyoe teuga, meunyoe ureueng cok-cok péng bak caleg, ah, leubeh dah. Kalon keu singoh. Dia ingat-ingat tu. Dah lah ya.